Simenye ko aribwo bwa nyuma mfatiye ifoto ya Nati Diredi. Simenye ko aribwo bwa nyuma duhuye wa mugani wa Byumvuhore. Ni inkuru y'incamugongo, ni inkuru y'akababaro, ni inkuru mbi mu matwi y'Abanyarwanda, by'umwihariko abakunda uyu mugabo ndetse n'ibihangano bye. Nk'uko biri kugenda bikwirakwira hirya no hino, inkuru mbi ibabaje, inkuru ivuga ko umuhanzi Nati Diredi yitabye Imana. Uyu muhanzi wamenyekanye ku izina nka Nati Diredi, ubundi amazina ye ni Raphael Mitali. Uyu muhanzi yaririmbye indirimbo nka Hobe Rwanda cyangwa se bakunze kwita Hobe Hobe, Man with a Mission, Pretty Lady n'izindi. Uyu mugabo akunda kuririmba indirimbo zimeze nkaho ari gospel. Inkuru dukesha abantu be ba hafi ni uko bemeza ko uyu mugabo Nati Diredi yitabye Imana. Tudatinze cyane, umuhanzi Raphael wamamaye nka Nati Diredi yitabye Imana mu ijoro ryo kuri uyu wa 13 Kamena 2025. Nati Diredi yari amaze igihe kinini yivuriza kanseri mu gihugu cy'Ubudage, aho yivurizaga kuva muri Nzeri umwaka wa 2022. Nati Diredi mu gihe yivuzaga iyi ndwara yaje kugera aho aremba cyane, agera aho yoroherwa, ariko yakomeje kurwara. Nati Diredi yavukiye muri Uganda mu 1968, nyuma umuryango we uza kwimukira muri Kenya, ari naho yaje kuva ajya mu Bwongereza, ndetse bigera naho agera muri Jamaica amenyana n'umugabo cyangwa se ahura n'umugabo wamenyekanye cyane mu njyana ya reggae witwa Bob Marley. Nati Diredi yavukiye muri Uganda mu 1968, nyuma umuryango we wimukira muri Kenya, ari naho yaje kuva ajya mu Bwongereza, agera naho ajya muri Jamaica abonana n'umugabo witwa Bob Marley. Bob Marley mbere yuko yitaba Imana yabonanye na Nati Diredi. Izina Nati Diredi, Bob Marley nawe ari mu bantu bagize uruhare kugira ngo uyu Nati Diredi wacu hano mu Rwanda agire izina. Uyu Nati Diredi niwe wazanye nyina Bob Marley hano mu Rwanda, ubwo Nati Diredi yakoraga igitaramo nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi, ubwo yagikoreraga hano i Kigali mu mwaka wa 1996. Nati Diredi asize abana. Nati Diredi Imana imwakire mu bayo, kandi Imana ikomeze abasigaye. Iyi ni inkuru ibabaje cyane. Iyi ni Idembe TV. Mukomeze kubana nanjye Amuri, tuzakomeza kugenda tubagezaho amakuru atandukanye. Mugire umunsi mwiza.